الفاتحة خصوصا صاحب المناقب العارف بالله الإمام سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني وأصوله وفروعه وجميع مشايخه وتلامذته ومن انتسب إليه وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh yang berhadir dalam kesempatan acara hari ini, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita semua dalam curahan rahmatnya Allah, mudah-mudahan kita sabarataan dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Tadi sudah kita mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran, kemudian kita pun tadi sudah melaksanakan pembacaan Maulid Nabi dari riwayat Simtud Durar atau Maulid Habsyi. Artinya acara hari ini sudah penuh dengan keberkahan. Nah, cuma menambahi pulang berkahnya. Kita menambahi, bertabarruk dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada riwayat hidup seorang wali dari wali-walinya Allah. Kita masih berada di dalam bulan Rabiul Akhir, di antaranya di dalam bulan ini diwafatkan seorang wali besar, yaitu Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir bin Musa Al-Jilani. Kata kalimat Al-Jilani itu diambil daripada ngaran kampung sidin, karena sidin lahir di kampung Jailan, letaknya di luar daripada kota Tobaristan. Nah, coba pian carii Tobaristan tuh di mana andakannya ta. Nah, dalam kitab kadada tuh tulisannya ta. Tobaristan tuh kadada. Ulun sawat salah tangguh halam. Dikira Tobaristan tuh andakan baparakanan Pakistan, Kazakhstan, kaya itu kan, Turkmenistan atau dan tan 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 lah kaya itu. Sakalinya lain. Baya nang dicek, betakun lawan Ustadz Google nih. Ditulis ai Tobaristan, sakalinya kaluar di sebelah selatan Laut Kaspia. Wayahini masuk negara Iran, ibu kotanya Tahiran. Nah, itu masuknya di situ. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani ini asalnya urang Iran, nah, lahirnya di negara situ andaknya. Cuma kena wafatnya sidin kuburnya di Irak. Kada lagi di Iran kan, sidin berhijrah kena. Adalah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu orangnya sangat takut kepada Allah. Takut kepada Allah ni baparak. Amun takutan lawan makhluk, pasti bajauh. Aku takutan ja wan tadung, pasti menjauhi tadung tu. Tapi lamun takutan lawan Allah, makin takutan makin baparak. Nah, kaya itu rumusnya. Jadi babalikan antara takutan lawan Khalik dengan takutan lawan makhluk. Balain, takutan lawan Khalik makin baparak lawan sidin, takutan lawan makhluk makin bajauh kita. Jangan handak mahadang-hadang. Tadung tu nyata-nyata, nah, tadung mura ni bawisa misalnya. Sit, cagat sudah anunya nih, kapalanya handak nyambur. Tuh jangan wani-wani handak maraki, habis patuknya batis tuh. Nya siap dah nang mahantam nang kaya ini nih. Nah, bacaannya banyak haja pang supaya artinya binatang buas tuh kada baliur lawan sorang. Di antara bacaannya jar urang tuha bahari malajari, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir." Ya, artinya masing-masing, "Lana a'maluna," kami-kami, "wa lakum a'malukum," tadung ikam tadung ai. Kami-kami, ikam tadung tadung ai, jangan baaur kami. Nah, kaya itu bahasanya tuh. Atau kita pakai nang di dalam bait Burdah. Takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Nah, bacaakan haja ngitu hadapan binatang buas, insya Allah inya kada pacang mahantam kita. Tapi bajauh pang imbahnya, imbah baca tu. Imbah baca nyurungi batis, nadong haja. Wani ja tadung kau, cubakan haja tadung kada kupatok kau. Wani manyurungi. Ih, sambarnya jua. Apa mic nih? Ganti nang batali ja supaya kada putus suaranya. Ini gin. Anu, ganal luangnya nah. Nah, masuk halus. Mana ala ya maham. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani orangnya sangat takutan lawan Allah. Air matanya mudah menetes. Banyu mata sidin mudah banget keluar. Panangisan bahasa kita. Orang panangisan tuh bagus, pian. Bagus. Apalagi kakanak bayi itu leh, nang panangisan tuh. Mun urang tuha ha malihat kakanak bayi nangis, maramnya jar urang tuha. Nya nang panangisan tuh ganalnya pintar jar. Nang lagi halus, nang bayi, nang sudah nang kaka ini ditangisakan kada lagi. Lain kisahnya. Nang kaya ini bila panangisan, anu, tumpul utaknya. Tapi nang bayi itu pintar jar bila panangisan. Apalagi rahat batasmiyah, haruak, haruaknya, kuciak, kuciak manangis. Tu jar urang tuha panjang umur. Jadi mun anak pian rahat batasmiyah tu manangis, maram inya. Mun kaitu guru ai tangisakan, nah kibit ja nah, tu abahnya nah hungang ngarannya. Anak babaikan dikibit supaya nangis guru ai jar. Inya mau nang kaitu. Air matanya mudah menetes, mudah mengeluarkan banyu mata sidin, mudah banget mengeluarkan banyu mata. Bahkan ada salah satu paguruan ulun bahari malajari, ikam jar sidin buntung ai, mun hidup ni kada bisa manangis, belajar manangis. Kayapa guru supaya manangis? Barang dahulu manangis pertama tu uulahan, diparakakan bawang ka mata, kaluar banyu mata. Ayo belajar manangis, karena di antara ciri manusia kada baik kada bisa nangis. Nah, kada bisa lalu pian manangis. Nyasal lah jurang manggawi dusa. Kada ja. Apa pang biasa aja nang kaitu ja. Hah? Ini orang kada baik. Wibawanya sangat besar. Wibawanya Syekh Abdul Qadir Jailani itu luar biasa, pian. Pengaruhnya luar biasa. Doanya dikabulkan. Apapun yang diminta oleh Syekh Abdul Qadir Jailani pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sultan, rajanya para wali. Akhlaknya sangat mulia, keringatnya berbau harum. Wah, masya Allah lah. Keringatnya Syekh Abdul Qadir Jailani bau harum. Karena beliau ni bujur-bujur mewarisi datuknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam karamat beliau tu ditulis Syekh Abdul Qadir Jailani bajunya, awaknya kada suah dihinggapi lalat. Kada suah lalu dihinggapi lalat sebagaimana Rasulullah lam yaqa alaihi dzubab. Kada suah lalat bahinggap, lam yaqa alaihi dzubab. Kada suah bahinggap lalat lawan Rasulullah seumuran. Kada suah lalat bahinggap lawan Nabi seumuran. Syekh Abdul Qadir Jailani kaitu jua. Kada suah dihinggapi lalat. Artinya sidin ni bujur-bujur mawarisi Rasulullah. Batang tubuhnya mewarisi Rasulullah, akhlaknya mewarisi Rasulullah, keistimewaannya pun mewarisi Rasulullah jua. Hebat banar. Sampai keringat sidin bau harum sebagaimana Nabi kita. Nabi kita keringat sidin bau harum. Awak Nabi itu mulai kepala sampai batis bau harum aja. Paribahasa Nabi itu kada bamandian seumur hidup tetap bau harum. Paribahasa. Tapi kan Nabi tetap mencontohkan, sidin mandi tetap, membawa minyak harum ke mana-mana, kada bisa tertinggal. Rasulullah memberi arahan, memberi panduan, memberikan teladan kepada umat supaya artinya umat ni rajin mandi, umat rajin baminyak harum. Aku nah harum ja, jar Nabi, mandi, ikam nang kada harum kada mandi lah. Nah, bahasanya kaya itu. Aku nah harum ja baminyak harum, ikam nang awak babau kada handak baminyak harum lah. Nah, makanya jangan tatinggal minyak harum tu, kamana-mana jangan tatinggal. Nukar bauntung ai. Minyak harum cap Gamit. Handak tulak Gamit kawan, handak tulak Gamit kawan. Nah, itu kada bamudal hidup ya, Pak. Nukar minyak harum, malaikat subuh kah, malaikat juhur kah, nang ditukar tu. Ditukar minyak harum siapa pang? Murah aja. Nya banyak baduit nukar, nang talarang kan kaya itu. Mizien misalnya kan, ya tiga salawi lah di Banjar, di Kalua tiga setengah. Tahu aja harga lah, tiga salawi aja. Jadi karingatnya Syekh Abdul Qadir Jailani babau harum pian. Ini di antara sebagian daripada sifat batang tubuh Syekh Abdul Qadir Jailani. Keringatnya beliau itu mengeluarkan bau harum. Beliau Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berucap, ucapan beliau di antaranya beliau mengatakan, "Ana ghaisun fi bahri ilmil qadim. Ana hujjatullahi alaikum yaumal arad. Ana naibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa warithuh." Yuqalu, "Ya Abdul Qadir, takallam yusma' minka." Jadi antara ucapan Syekh Abdul Qadir Jailani, "Aku ini wali Allah yang bisa melihat kejadian yang sudah terjadi." Kejadian nang bahari-bahari aku kawa melihat di sidin. Masa lalu orang lain kawa sidin melihat. Bahkan kejadian kaya apapun kawa dilihat oleh sidin. Nang zaman-zaman bahari kawa. Ini kan dibukakan Allah ngarannya hijab lawan sidin. Kawa melihat masa lalu orang dan lain-lain, kawa melihat kejadian apapun nang di masa-masa bahari. Termasuk pula kejadian di masa-masa nang akan datang. Sidin pun tahu. Tahu kejadiannya. Aku ini waliullah yang besok hari kiamat dijadikan hujjatullah kepada kamu sekalian. Aku ini adalah pengganti dan pewarisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dikatakan kepada aku, "Wahai Abdul Qadir, bicaralah, pasti diterima dan didengar orang lain pembicaraan engkau." Sidin ni pengganti Rasulullah, naibnya Rasulullah. Pengganti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pewaris Nabi kita Muhammad, pewaris nasab, pewaris sabab. Pewaris nasab karena sidin abah keturunan Sayyidina Hasan, mama keturunan Sayyidina Husain. Subalah manyubalah kena, ini pewaris nasab. Kemudian beliau pun pewaris sabab. Ilmu yang diwariskan Nabi diambil, didapatkan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Bujur-bujur mewarisi Rasulullah sidin ngini. Sampai dikatakan, "Apapun yang engkau ucapkan, wahai Syekh Abdul Qadir Jailani, pasti didengar orang." Ya kan kita ni ada bapandir nah urang lain kada handak dangar. Ku jar urang kada parlu dangar ngintu bapandir. Kada rigi jar saikong. Nah, kada rigi. Ya, bahasa Banjar napa kada rigi itu? Ya kada rigi jua lah. Kada parlu bahasa kita dangar. Oh, kada parlu ja dangari ngintu jar. Ada orang lain nang bapandir, pandirannya orang lain kada handak dangar. Tapi kalau Syekh Abdul Qadir Jailani, apapun pandir sidin pasti diterima oleh orang lain. Itu hebat tuh rahasianya pian. Karena ada keterkaitan dengan sir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang kuat, akhirnya ucapan beliau tuh bisa diterima oleh siapapun. Ini kita ni bapandir mun urang kada handak dangar, percuma. Napanya aja dijalak bapandir bahihimat urang kada handak dangar. Wah, jar urang behihimat bepandir ngitu mamuyaki wara. Nah, berarti urang kada handak dangar pandir kita. Usah bepandir, baik berenai. Baik berenai. As-sumtu kadzahab. Bediam seperti emas. Baik bediaman kita. Urang kada handak dangar jua. Tapi mun pandiran kita didangari urang, baik bepandir. Keluarakan nasihat-nasihat, keluarkan papadah-papadah, pasti dipakai orang. Karena pandiran kita dipakai orang. Inilah pentingnya kita ni mencari, artinya supaya pandiran kita bisa didengar oleh orang lain. Itulah dulu makanya di dalam riwayat manaqib Al-Imam Utbatul Ghulam. Utbatul Ghulam tu bahari macal jua pian. Banyak ternyata orang jadi wali tu bahari nakal. Banyak. Ya, pian Fudail bin Iyad, sejarahnya tahu ja kalo berataan, indung parampok. Fudail. Baik sidin betobat, pas jadi wali. Han, jadi jangan mahina-hina urang nang ahli maksiat, jangan. Bisa jadi kena inya betobat kalah saurang. Papang ja hari-hari salawar handap. Uyah manah nah jadi wali. Mun inya betobat, mau langsung jadi wali, saurang lali. Inya jadi wali, awak lali. Kan kalah saurang. Fudail bin Iyad tu kada alang-alang kan sidin. Jadi merampok itu puluhan tahun. Gara-garanya sidin betobat cuma mendengar ayat Quran. Sidin ni melihat bibinian, lalu ngarannya manusia kan rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Lagu siapa tu? Meggy Z kah? Siapa bahari lagunya ngintu? Kada ingat jua ulun. Ulun mun Rhoma Irama hafal. Mun nang ini tu lain ngintu, lain Rhoma Irama ngintu. Lain ngintu. Cuma setiap manusia ini kan ada rasa cinta. Perampok pun bisi rasa cinta. Ketika sidin mulai jatuh cinta, baya melihat binian, iringi sidin. Binian ni ngaran diiringi perampok, bukah inya. Apa aja binian, mun urang penjahat ni mairingi, kada parlu besantai-santai, belaju ai bukah nah. Sampai bibini ini menyubalah kepada dinding. Dihalat oleh dinding atau pagar. Karena tahalat dinding kan Fudail kada kawa masuk. Terdengar dari sebelah dinding orang membaca ayat. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Mun bahasa kitanya, oi, urang nang beiman, wayah apa lagi handak takutan wan Tuhan? Hatimu tu napa bila lagi handak takutan wan Tuhan? Bahasa kitanya kan kaya itu. Waktu Fudail mendengar, nggerung tangis. Nah, paribahasanya anak buah aja bingung melihat bos nangis kaya apa kisah nih. Indung perampok. Nah, rajin kada bisa nangis, hari itu nangis. Mulai hari itu langsung beliau nih menangis, langsung siup. Beliau mengatakan, "Al-an, al-an." Sambil siup tuh nah, antara sadar lawan kada, "Al-an, al-an." Wayah ini, wayah ini, wayah ini jua. Bahasa urang tadi kan baca ayat Quran, "Pabila lagi hatimu handak takutan lawan Allah? Pabila lagi?" Wayah ini, wayah ini, wayah ini. Langsung betobat, cari guru, jadi wali sidin. Fudail bin Iyad. Kan buntat aja bahari. Buntat aja riwayatnya tuh. Nah, ada Abu Jahal tuh buntat baumuran gitu kisahnya. Kada ada nang tubat-tubatnya tuh Abu Jahal kan. Tapi kalau Fudail bin Iyad, tobat beliau. Nah, di selain daripada Fudail bin Iyad, ada lagi wali nang bahari latar belakangnya penjahat jua. Pokoknya mainan, main judi bisa, maksiat apapun bisa digawi sidin. Pokoknya baramian ja Utbatul Ghulam nih. Pas takana jalurnya, kana gretek hati ini, kanapakah handak betobat nih? Langsung sidin betobat kepada Allah, menyatakan menyesal terhadap dosa-dosanya, bamandak daripada manggawi dosa itu, sampai Utbatul Ghulam menyatakan dirinya, "Ya Rabb, ulun bujur-bujur dah tobat lawan pian, kada lagi handak maulangi gawian itu." Nah, setelah beliau menyatakan tobat, beliau meminta tiga jaminan kepada Allah. "Ilahi," kata beliau, "in kunta qabilta taubati, fa akrimni bil fahmi wal hifdhi hatta ahfadha kullama sami'tu minal ulumi wal Qur'an." Waktu sidin tuntung betobat langsung minta wan Allah, "Ya Allah, jikalau pian sudah manarima taubat ulun." Bahasa kita kan, tobat ulun ni bujur sudah nah. pian tarima, barii alamatnya lawan ulun. Alamat diterimanya taubat ulun, ulun minta pertama, pian muliakan ulun supaya pamahaman, pahapalan lawan ilmu dan Al-Quran nang ulun dangar. Sekali dangar langsung barikir. Imbah sidin batobat, langsung dibari Allah pian. Itu sidin bila dangar ilmu, set, langsung barikir. Bila mandangar orang baca Quran, set, langsung barikir. Dulu lagi buntat kadada istilah hafal Quran. Imbah batobat, nah, Quran barikitan, langsung hafal. Sebijian hafal Quran. Urang barasih. Berarti ini alamatnya, jar sidin, tobatku sudah diterima Allah. Yang kedua, beliau meminta setelah bertobat, "Ilahi, in kunta qabilta taubati, fa akrimni bi husnis saut, hatta anna kulla man sami'a qiraati yazdadu riqqatan fi qalbih, wa in kana qasiyal qalb." Ya Allah, jikalau pian sudah narima taubat ulun, ni taubat ulun ni bujur menurut pian, pian tarima, ulun minta muliakan ulun dengan suara yang merdu. Suara yang merdu, suara nang harat, maka siapapun nang mendengar suara ulun, hatinya menjadi lemah, walaupun itu urang pangarasan. Jadi kenyataan, imbah sidin betobat, pian pokoknya bila Utbatul Ghulam tu baca Quran ataupun sidin menyampaikan ilmu, berataan orang pasti terdiam. Ranai menerima pandiran sidin, katuju mendengarkan pandiran sidin. Diterima oleh Allah Ta'ala tobatnya, diberikan itu husnis saut, bagus suara. Lalu nang ketiga sidin minta, "Ilahi, in kunta qabilta taubati wa ghafarta dunubi, fa akrimni birrizqil halal min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib." Jikalau pian, ya Allah, nerima taubat ulun, pian sudah maampuni dosa ulun, muliakanlah ulun dengan pian bari rajaki nang kawa ulun hitung dan rajaki nang kada dihitung-hitung. Kenyataannya, imbah sidin betobat, dunia manyasah lawan sidin. Ini kisah orang dahulu, wali-wali nang buntat nih. Bah betobat, kaitu. Nah, ulun kisahkan kenapa nyambung kepada Imam Utbatul Ghulam, itu pandiran sidin kawa ditarima orang. Itu sama dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Di apapun nang diucapkan sidin, apapun nang dipandirakan sidin, bisa diterima oleh orang lain. Nah, itu ada modalnya tuh ya, kuat hubungan dengan Allah, kuat hubungan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara ucapannya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kemudian lagi beliau pernah mengatakan, kata beliau, "La yanbaghi li faqirin ay yatasadda wa yatasaddara li irsyadin nasi illa an a'tahu Allahu ilmal ulama wa siyasatal muluk wa hikmatal hukama." Tidak pantas, tidak boleh sebagai seorang ahli tasawuf siap sebagai guru mursyid, kecuali yang sudah dianugerahi ilmunya ulama, siasatnya para raja, dan hikmahnya para ahli hikmah. Nah, bahasa kita kayak ini. Tiap-tiap orang alim nang sudah menguasai ilmu macam-macam, kada sabarataan bisa jadi syekh mursyid. Kada barataan orang alim, orang ahli sufi kawa jadi syekh mursyid. Sebagaimana para nabi dan rasul, ada yang dipilih jadi rasul, ada yang dipilih jadi nabi. Ulama pun demikian. Ada ulama yang mewaris nabi, ada ulama yang mewaris rasul. Bila inya tawarisi nabi, ni ilmu ni cukup gasan inya. Inya kada maajar, gasan inya saurang aja. Tapi apabila ulama ini pewaris rasul, mau kada mau inya menyampaikan kepada umat. Ada masing-masing bagiannya. Nah, ini orang alim kan diatur. Maka dari itu ada nang mastur kena. Ada yang masyhur. Ada yang harus kedudukannya dimastur. Inya harus betutup diri. Harus menutupi dirinya. Tapi inya betutup tetap membawa berkah. Harus ada jua nang masyhur. Amun mastur barataan, umat rusak pian. Siapa nang maatur umat? Tuan gurunya bapatakan barataan. Jar saikung kuda hakun maajar, kuda hakun maajar, kuda hakun maajar. Sama jar saikung, kuda hakun jua. Siapa nang malajari umat? Gila umat barataan pian, dada nang hakunnya maajar. Habis lali barataan, macam-macam digawi. Karena tuan gurunya kadada. Amun sabarataan handak masyhur, akhirnya badadangkian. Karena sama pada handak terkenal. Jar saikung mestinya aku nang terkenal, bukan inya. Akhirnya badadangkian jadinya. Nah, badadangkian. Ujar Habib Muhammad Al-Habsyi, kita ni, kata beliau, bisa menyenangkan siapapun. Cuma satu yang tidak bisa kita senangkan, orang yang dengki kepada kita. Karena orang yang dengki kepada kita itu hanya senang tatkala melihat kita terpuruk, kita dapat musibah. Itu aja kesenangan inya. Bila kita dapat musibah, kita dapat kesialan, hanyar inya sanang. Itu orang dengki. Siapapun bisa kita senangkan hatinya, lalaki kah, bibini kah, bisa kita menyenangi. Kaya apa caranya? Bisa. Cuma seikung nang kada bisa. Orang dangki kada kawa disanangakan hatinya. Kaya apapun kita menyenangkan, tetap inya kada sanang. Kecuali inya sanang, nikmat nang ada pada kita sudah hilang. Hanyar inya sanang. Sudah melihat kawan bangkrut, iya, han, hapuk. Hapuk liur tuh. Han, lagi tuh, bahari lagi jaya hiih haja. No, menyumpah-nyumpah macam-macam. Macam-macam ai itu orang dengki itu, bahagianya melihat orang sial, orang dapat celaka, hanyar bahagianya. Nah, jadi orang alim nih kisahnya kada barataan artinya sidin nih kawa jadi syekh mursyid. Kada barataan. Orang-orang sufi kada barataan jadi syekh mursyid. Ada yang cukup ilmunya biasa-biasa aja. Bahkan ulun dapat informasi kaya itu nah. Di daerah Banjarmasin ini ada salah satu murid Guru Bangil, tapi beliau mastur, bertutup diri. Alim orangnya, gawian sidin cuma batukang. Kada maajar, batukang aja pian. Tapi jar bubuhan guru bakisah, kalau kita ada masalah datang ka tukangan sidin, sidin rahat batukang. Itu jawaban permasalahan kita, kadang-kadang rahat catuk tukul ada jawabannya. Gawian sidin tu nah jadi jawaban gasan permasalahan kita. Ulun belum pernah bertemu lagi lawan orangnya, tapi dapat informasi ada di daerah Banjarmasin sini. Banyak nang mastur. Daerah Banjar ini banyak nang mastur. Mastur tapi luar biasa dia. Han, kada paparakannya lawan kita, jauh. Bubuhan sidin ni luar biasa, bujur batutup tapi menyetir mulai belakang. Laulal mastur lahalakal masyhur. Kemungkinan kaya itu terjadi. Jikalau kadada nang mastur, nang masyhur ni bisa hancur pian. Nang mastur ni nang menyupir mulai belakang. Jadi ada kerjasama kaya itu nah. Nah, jadi jar Syekh Abdul Qadir tadi, orang sufi kada barataan kawa jadi syekh mursyid. Hanya orang-orang tertentu. Beliau menyebutkan yang bisa jadi syekh mursyid cirinya tiga. Satu, ia mendapatkan ilmal ulama. Ia mendapatkan ilmunya para ulama. Mun bahasa kitanya kaya ini, inya pang nang paling alim di antara samuaan para ulama. Nah, satu gitu syaratnya. Ini sudah dada dah lawan kita. Sudah kadada lawan kita nih. Berarti kita nih lain syekh mursyid. Lain syekh mursyid. Mun dangsanak mursyid, iya kira kan. Ngaran mursyid mau jua tak. Nah, amun syekh mursyid lain kita nih dah. Soalnya ilmu kita jauh tertinggal. Kadada paparakannya lawan ilmu bubuhan sidin. Orang nang jadi syekh mursyid, ilmunya para ulama diandaki Tuhan di dalam dirinya. Yang kedua, siasatal muluk. Ia mendapatkan siasat para raja. Bahasa kita, paham dunia perpolitikan dan pemerintahan. Orang jadi syekh mursyid. Nah, lihat ya, almarhum Guru Sakumpul. Sidin kada sekolah. Sidin kada sekolah umum. Sekolah SD kada suah, SR kada suah, cuma mondok di Darussalam. Mangaji lawan guru-guru. Tapi lihati, nang minta pendapat lawan sidin siapa? Presiden Soeharto datang ke Sakumpul. Minta pendapatnya dengan Guru Sakumpul. Gus Dur datangnya ke Sakumpul. Megawati ke Sakumpul. Hamzahas ke Sakumpul. Da'i Bahtiar waktu jadi Kapolri ke Sakumpul. Banyak lagi gubernur-gubernur, bupati-bupati, pejabat-pejabat minta pendapatnya lawan urang nang kada sekolah umum. Coba pian pikirakan. Kan aneh. Aturannya tuh presiden minta pendapat lawan nang levelannya presiden. Tapi nih presiden nang jabatannya tinggi, sekolahnya tinggi, betitel macam-macam, minta pendapatnya lawan urang nang kada sekolah umum. Kan aneh nih, menurut otak kita aneh. Kenapa itu bisa terjadi? Nah, karena sidin diandaki Allah siyasatal muluk. Mengerti selak-beluk politik dan pemerintahan. Itu orang Syekh Mursyid. Nah, kalau kita pang, ayo, malah kita nang dibungulani pemerintah. Ayo, baya masuk ke istana, kita nang dibungulani oleh bubuhannya. Kita kada mengerti. Ada orang nang jadi mursyid itu, sidin nang maatur pemerintah. Nah, makanya Habib Ali mengatakan, kami inilah yang sebenar-benarnya pemimpin, kata Habib Ali. Kenapa? Karena para pemimpin datang kepada kami minta pendapat lawan kami. Pendapat kamilah nang dipakainya. Berarti sebujurnya inya bukan pemimpin, kami nang memimpin inya. Maka sebujurnya kami nang jadi pemimpin. Itu jar Habib Ali. Kan kada mustahil gitu. Ya, ti Insinyur Soekarno bahari. Insinyur Soekarno tuh bisi paguruan. Di antaranya, kan paguruan Soekarno ni rata-rata wali, pian. Habib Ali Kuitang tuh paguruan Soekarno. Soekarno tuh bahari kada bisa bamaulid. Anti maulid. Soekarno bahari. Anti tahlil. Soekarno imbah badiam wadah Habib Ali Kuitang 4 bulan kurang lebih, karena beliau dikejar-kejar oleh para penjajah. Ini otaknya nang pacang memerdekakan Indonesia pang. Ke mana-mana Soekarno lari, satu-satunya tempat paling aman di rumahnya Habib Ali di Kuitang. 4 bulan di rumahnya Habib Ali. Kalau kada 4 bulan, 3 bulan. Selama 3 bulan atau 4 bulan, Soekarno umpat, orang bemajelisan umpat, orang bemaulitan umpat. Akhirnya Soekarno katuju bemaulid. Makanya waktu sidin jadi presiden, pertama kali mengadakan maulid di Istana Negara, Presiden Soekarno. Kenapa sidin mau bemaulid? Habib Ali mempengaruhinya. Itu di antara paguruan sidin. Nah, ada lagi paguruan Soekarno yang menjadi tempat bertukar pikiran atau curhatnya Presiden Soekarno. Al-Maghfurlah Al-Arif Billah Al-Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, Bogor. Dangsanak sidin kan Habib Husain Jombang. Tu dangsanak sidin tu. Anaknya Habib Muhammad bin Tahir Al-Haddad nang di Tegal. Nang apa, nang Habib Tahir Al-Kap tu bekubur kan di kompleks itu tuh. Waktu Soekarno dapat masalah, langsung aja tuh, "Ah, aku buntu dah pikiran," jar Soekarno. Pasti datangnya ke Habib Alwi. Kan aneh. Habib Alwi bukan orang berpendidikan umum. Habib Alwi orang Hadramaut, mangajinya mangaji kitab. Tapi aneh, bila Soekarno dapat masalah, datang ke wadah Habib Alwi. Sampai itu Soekarno bisi masalah, Habib Alwi memberikan saran, gawi nang kaya ini, insya Allah masalah pian terselesaikan. Digawi oleh Soekarno, selesai masalahnya. Maka Soekarno mengucapkan terima kasih kepada Habib Alwi. Dipanggil Habib Alwi, diambili, dijemput oleh ajudan, ngok, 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 mobil kan, mobil patroli nih, bawa Habib Alwi ke Istana Bogor. Dibawa sampai ke istana, "Habib, sudah kelar masalahnya. Pian handak apa, Bib? Ucapan terima kasih daripada ulun. Mau mobil mewah, kami sediakan. Mau rumah bertingkat, kami siapkan. Mau duit berapapun, kami berikan." Apa jawaban Habib Alwi? "Eh, Presiden, cuma satu nang kuminta. Mulai hari ini, cukup satu kali ini kakiku menginjak di Istana Negara. Setelah ini, Anda jangan coba-coba memanggil saya ke istana. Kalau Anda perlu saya, Anda datangi ke rumah saya. Bukan saya didatangkan ke sini." Itu Habib Alwi. Han, tatawari urang wali, kaya itu jawabannya. Jua tatawari kita. "Guru, handak napa, Guru?" Eh, tampulu ditawari, ayo sambat tarus. Ah. Itu. "Rumah kah, Guru, handak?" Ih, ulahakan ha. "Babini kah, Guru?" Ayu haja handak babini pulang, nambahi kan. Nah, ayo tapalalai kita ni mun ditawari pang. Nah, ada sidin kada, "Satu ja permintaanku, cukup satu kali ini Anda memanggil aku ke istana. Selanjutnya kalau Anda punya masalah, Anda datangi aku ke rumah. Jangan mengganggu waktuku," jar sidin. Itu Habib Alwi pian. Nah, ulun maksud tadi, Soekarno tuh nah bisi masalah curhatnya kepada wali. Kan aneh kalo. Nah, sama tuh Guru Sekumpul tuh kaya itu bahari. Masya Allah, menguasai siasatal muluk. Perpolitikan, pemerintahan, sidin mengerti banar. Nah, nang ketiga, cirinya Syekh Mursyid itu diberikan hikmatal hukama. Hikmahnya para ahli hikmah diberikan kepada beliau. Ahli hikmah itu pian ganjil lah bahasa kita nih, memaham sesuatu di luar akal manusia. Contoh kadang-kadang kaya ini. Orang nang dapat hikmah itu kan, ada ayat-ayat tertentu yang misalnya ayat ini maknanya kisahnya nang kaya ini. Tapi orang dapat hikmah, diberikan Allah Ta'ala ilmu laduni, ayat ini gasan tatamba anu, misalnya. Ayat ini gasan tatamba anu, bisa. Nah, kaya misalnya ada orang dapat hikmah kaya ini nah. Ayatnya, "Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq." Ma indakum, apa yang di sisi kalian, yanfad, bisa hancur. Wa ma indallah, apa nang di sisi Allah, baq, kekal. Itu kan pahaman ayatnya tuh kaya itu tuh, mamadahi nang di sisi buhan ikam kada kekal, nang di sisi Allah Ta'ala kekal salawasan. Dipaham oleh orang, ini ayat bisa gasan batutungkal, gasan manciciri makanan supaya bakecukupan aruhan. Karena hujungnya ada hibak tadi. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Orang kampung ini memaham kaya itu, bila ada hibak tuh berarti hibak. Hibak tarus saja. Nah, bacaakan di banyu, tungkaliakan ka hayam, ka nasi, cukupan berataan pian. Sesuaikan wan syariatnya. Menyembelih hayam saikung basaruan tiga buah kampung. Menantang banar ngarannya ngintu. Sesuaikanlah lawan syariat, jangan pina manantang kaya itu nah. Ini manantang banar modelnya. Jar mun bacaan tu bujur-bujur harat jar, saikung mah ya nyembelih hayam. Nih, saurang siapa? Saurang siapa? Wali lain, urang soleh kada jua. Sasalihan haja pang. Ngaran sasalihan ni wawayahan. Mbah nu saleh, mbah nu salah. Nah, ini pang sasalihan ni ngalih banar. Saurang siapa? Jaka Syekh Abdul Qadir Jailani oke lah. Kan sidin kawa mahidupakan hayam sudah mati tuh. Kan sidin makan hayam, ngam, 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 makan hayam. Tatinggal tulang. Tulang nih. Baya sudah tatinggal tulang, kumpulakan sidin tulangnya, bangun, jar sidin. Manui tulang tadi. Bangun, nah, shit, shit, shit. Badaging, babulu, baasa, bakungkuak hayam. Sudah tulang hidup baasa. Langsung bakungkuak, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Jailani waliyullah." Mana ada hayam bakungkuak kaya itu. Tapi hayam nang dibangunakan sidin kawa kungkuak nang kaya itu, kan karomat ngarannya. Udah nyata-nyata jadi tulang, bangun pulang, babulu, badaging, bakungkuak baasa. Ini nyaman buhan Lamongan badagang ini. Kada pacang bamudal lagi, saikung nukar hayam, tuntung urang makan, pilih tulangnya, bangun. Wah, baasa pulang, basuh sanga pulang. Bah, nyaman banget nang itu, jaka. Ngarannya gin jaka. Ngarannya gin jaka, jakanya gin kaya apa kah? Ya Allah, jaka. Nya nah, kaya itu pang kami di Kalua ni pandir. A dibaca e. Jadi jaka kaya itu nah. Nyambat ulak, julak tu kami julak, ulak. Jadi nyambat nano, nyambat ulak, ulak, ulak. Kami ulak, mun urang Jawa ulak tu yang ini maulak nah. Menyambal, ulak, maulak. Kaya itu pang bahasa kami di Kalua tu dah. Di Malaysia tu ada kampung spesial Kalua. Di Malaysia, di kota Malaysia jua. Jadi ada buhannya menelponi ulun, "Guru," jar, "pian hakonkah sabulanan diam di Malaysia? Di kampung kami," jar ulun, "di sana bahasa napa?" "Bahasa Kalua aja." "Oh iya kah," jar ulun. "Ih, urang Kalua guru aja berataan situ." Nah, cucuk jar liur nih. Cuma sabulanan angkat tangan ulun. Jar ulun, "Mun 10 hari oke ja, mun sabulanan kasian jangan. Sanggup ulun." Di Malaysia pian ada orang, ternyata ada orang Kalua di Malaysia. Jadi jar buhannya orang Kalua ni ada di mana-mana rupanya. Bilanya nyubarang ka sana tu kan di Tambilahan takumpulannya di Sumatera. Bulan Rajab kena 10 hari insya Allah di Tambilahan. Bah, parah pada kita Tambilahan nih. Kau pandirnya. Kau. Mun kami di Kalua bisa aja beulun bepian. Mbahanu takana tasilaho jua tetap itu. Bekau jua tetap keluar. Iya, urang Tambilahan nelponi ulun ja, kau menegur aja, kau aja, umai aja kok kau. Bako lah kau, hanya tasilaho dah. Mbahanu beulun, mbahanu bako, itu pang urang Kalua nih. Harap maklumi aja. Jadi di Malaysia ada, jar di Kuala Tungkal ada. Nah, ulun tuh kula ada bubuhan nini kuitan mama di Kuala Tungkal sana. Nah, kena handak bacuur lo pina tatamu kan. Jadi nyaman jua kan buka-buka ka tu Kuala Tungkal situ. Jambi ya, lain provinsi. Di Tamban banyak buhan Kalua. Di Tamban situ, wah, banyak banar buhan Kalua tuh. Bahkan ulun dangar habar Guru Busu tuh anu tuturunan Kalua sidin ada. Mun kada salah datu urang Sungai Durian. Guru Busu, nggih. Nah, yalah. Anu padatuannya Guru Busu tuh urang Sungai Durian. Nah, kaya itu tuh. Insyaallah kena hari Kamis pagi ke majelis Guru Busu ulun nang di Ratu Jaliha. Tuh ada inggih, jadi disuruh ke situ kena jar hadir. Jar ulun insyaallah becuur ulun nah. Becuur. Oh, pina bakula. Kahandakan. Ngalih kahandakan. Kahandakan bakula wan tuan guru. Ih, kada apa-apa, kada bakula kada, yang penting artinya dapat barokah sidin kan kaya itu. Nah, ini perkataan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi kada gampang-gampang orang jadi syekh mursyid pian lah. Kada gagampangan, ngalih cariannya. Apalagi di akhir zaman, mencari guru mursyid itu bagaikan mencari belerang warna habang. Ngalih banget mencari belerang warna habang. Susah, ada-ada haja, cuma karancakan bubuhan sidin ni bapatak. Karancakan, mun dicarii dapat ai. Mun dicarii dapat kaya itu nah. Jadi sulit lah kita nih mencari syekh mursyid nih, sulit banar wahini. Nah, cuma di dalam kesulitan kita mencari kan kita diberikan jalan alternatif, jalan kemudahan. Kalau kita tidak memperoleh syekh murabbi, syekh mursyid, maka jadikanlah salawat sebagai mursyidnya kita. Lalu banyaki basolawat di akhir zaman. Jalan selamat di akhir zaman, banyaki basolawat. Itu tuh banyaki basolawat. Berapa ribu sehari kita sanggup. Salawat, salawat muntung, salawat batin. Mainakan dua-duanya. Jadi muntung dimainakan, batin dimainakan jua. Kaya itu nah, belajar kita batin maandak ma raaitu syai'an illa raaitu Muhammada. Aku tidak melihat kepada sesuatu melainkan terlihat Nabi Muhammad. Ingat nih, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah, berkah Rasulullah. Itu jana diganang dalam hati, itu nang dihimati, dimainakan. Nah, ini Syekh Abdul Qadir Jailani. Akhirnya sidin meninggal dunia pada hari Jumat tanggal 11 Rabiul Akhir 561 Hijriah, umur 91 tahun. Dimakamkan di kampung Babul Araj. Kampung Babul Araj letaknya di negara Irak. Di negara Irak yang beribu kota di Baghdad. Babul Araj. Sampai wayahini makom sidin rami diziarahi orang. Ujar habar, waktu Irak perang dengan Amerika, itu makomnya Syekh Abdul Qadir Jailani tidak pernah tersentuh bom. Padahal Amerika nih bom tarus ah. Irak tuh dibombardirnya, dabau, dabau bom. Tapi bila handak sampai, ujar nih, handak sampai ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani, bom itu dibidik ke sana, buntet. Napa? Buntet kan apa bahasa anu tuh? Buntu, buntu anu napa? Lambut. Lambut ibarat lapauan tuh kada melapau lagi. Sampai ke parak makam, set mati saurangan. Langsung jinak bomnya, kada mau meledak. Itu ujar habar. Ujar, nang ngaran gin ujar lah. Al khabar ma yasihhu ay yuqala liqailihi annahu sadiqun fihi au kadzib. Ngarannya habar tu bisa jadi nang baucap ni bujur atau salah. Jangan ditaguk, angkal-angkal haja dikulum. Itu habar, cuma mun kaya ulun percaya aja pang. Urang bakisah nang itu jurang, bom bila sampai ke makam Syekh Abdul Qadir Jailani kada mau meledak, ulun percaya aja. Urangnya wali nang kaya itu. Kaya itu tuh kewaliannya luar biasa lah. Jadi ada wali yang dijaga Allah Ta'ala, dipelihara kaya itu nah, diselamatkan daripada kejahatan-kejahatan. Tapi ada jua makam wali nang dibom mau hancur. Ada jua. Pernah lah pian dangar beritanya? Itu di daerah Suriah. Ada makom Syekh Nawawi, Al-Imam Nawawi yang pengarang Riyadus Shalihin itu. Itu di kampung Nawa. Nawawi itu ngaran kampung. Jangan ngaran sidin Nawawi, ngaran sidin Yahya bin Syarafiddin An-Nawawi, kampung Nawa. Itu makomnya beliau dibom. Hancur. Siapa nang membom? Bubuhannya nang kada katuju orang ziarahan tu pang. Dom, dibomnya. Hancur makom Imam Nawawi. Padahal buhannya ni mangaji kitab Imam Nawawi pian. Arba'in Nawawi dikajinya, Riyadus Shalihin dikajinya, Azkar Nawawi tuh dikajinya. Tapi buhannya wani membom lawan kuburan nang mangarang. Aneh jua. Kada sampai mikirakan ulun kaya apa katulahannya buhannya ngintu. Sadih hati melihat pian. Hancur kuburan Imam Nawawi itu hancur. Tahu wayah ini lah, cuma itu tahun berapa tuh ulun baca beritanya. Sahih, ini beritanya sahih. Lawan foto-fotonya lagi ditampaiakan. Dharih Al-Imam Nawawi tulisannya, habis hancur. Kan kaya apa jar ulun, katulahan banget ngintu. Jaka wadah kita nih asli bisa mati nang kada bahinak ngintu. Bisa mati nang mengenaskan kira-kira. Jaka di wadah kita nih wani tabom kuburan wali, bah, hati-hati itu pang pian. Naudzubillah min dzalik. Ya syukur aja pang kada terlalu ekstrim. Di wadah kita kan kada ekstrim. Ada nang di sana tuh bilang liwar wani membom. Nya kada katuju. Ya, kada katuju. Naudzubillah min dzalik. Nah ini jadi Manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani. Wah, panjang pulang. Ini datang mulai bapandir kaya itu tu pang dah. Ya, jadi hingga situ gin dulu lah, jam 11 dah, pina parut pina padih jua sudah. Ya, punya makanan nah. Nah, hingga sini gin nang disampaiakan, mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah Ta'ala ampuni dosa-dosa kita, Allah Ta'ala ampuni dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, Allah anugerahkan kita panjang umur dalam ketaatan, sehat walafiat untuk ibadat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, wabil khusus hajatnya tuan rumah, apapun yang dihajatkan beliau mudahan kabul, apapun yang dicita-citakan beliau mudahan tercapai. Mudah-mudahan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani kita berataan hidup beruntung, hidup beriman, sampai meninggal dunia pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal wan pian berataan. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.